Voi Salvini può stare antipatico, anche oggi, oggi a Venezia Salvini a foga e ieri Salvini muori, Salvini crepa, Salvini bastardo Salvini infame, sparate a Salvini Salvini ha peso testa in giù, Salvini pezzato non mi spavento! Anche altri hanno figli che vengono spezzeggiati da lei e aggrediti da lei, sa? Salvini muori, Salvini bastardo sparate a Salvini Mi faccio un esempio